Ebio togochaka neng'ana goichana korwa ase ekenyoro kia Botori, eward ya Kitutu Central, ebunge ya Kitutu Church South ecounty ya Kisii, ase omobere bw'omosae oyomo oyio ogotebekana koba omokagerwa bw'oboibi bwe chipigipigi onyare koba gotoka kore epaara mbarabare ase onyarete koba gose onyarete gotoka kobwate chingoma chintindi. Morikito Daniel Ontiri nigo chinsemo echio na gotwarerandia oroboti rw'okobwatia. Nyagosira Advin Ongaki, omosae bw'emiaka ya igatwa korwa omotonto ime ya Bobasi ase ekaunti ya Kisii, korende ore omomenyi bw'ekaunti ya Homa Bay, nigo egotebekana asogete korwa inka mwaye abwo rituko ria igoro, na tacheti koirana goika buna omobere oye otoka ase ensemo eye, na nigo orenge ne chingoma chintindi ase omotwe na ase omobere, na mbarabare nere ne chintugokora chi'amagena. Chiboigo chikageire gotumeka ase oboiti bwaye. Bono omanyete naikire saa kumi na moja, nkorangerigwa na ongaki oyo obeire ogosira. Amang'ana buna naikire iga iga, nabo nanyorire are para, erinde asirete akururirie okorora na emeyio abetire, okorora na emeyio ende bamobetete emioyo, na eyende bakamoaka ase omotwe. Ase enkwana y'abaamate baye nigo baichanigwa nenchera omosa oyo iga aitwa nepigipigi ekageire koibwa titogeti ase ensemo eyio. Bateba, Eke iga negeswaeri ki'ogokoora obogima bw'omosa oyo. Bamoitire, lakini eserekari tigekora uchunguzi korwa igoro na inse, ekiagera nonya na abang'ina mbare barenge botuko, batagete gokana tiagoita omwana oyo, omwana oyo nabwate kende mokomoitera, ekiagera batebete ne epikipiki. Ng'a nepigipigi ebete korwa etown iga iga, ng'a ekagenda egachia gotoka Homabay maate. Ng'aki epigipigi eyio etari ase akwerete iga iga, yare kworokia ng'a nepigipigi yaiteretwe. Ase ensemo ende nigo bagikeria egekora eke na baboria abobisa b'obotuki bw'obosaria DCI gokonya ase obotuki bwa bwango ase keria buna barabwo mbare noboremu boisaine. Nembwa y'omosa oyo tiyarenge ey'ogokarakaria na gotwara okoboko gotambe. Bono inche nabeire nogokumia, omwana otari mokabara, omwana okwana nao amenyete ngocha areka, naende oirana ase amenyete bomabei. Bono inche naichanire egento kiabeire egento ekebe mono, na mama omwabo tari aa, chindugu chiane nachi tore iga iga amo nabwo abang'ina rome. na abamura bamwabo mbaroo. Onye ndiria omwana oyo are omokabara, kangonyora nabagambi boka mbamaete ng'a nomokabara are, naende tanya koriboti na gisa kende, airerwe nonye polisi amanyekane gaki ng'a nomokabara are. Igo bono ase obomaene, ng'a omwana oyo tiakora gento ki, obomaene bwaye tiabonyorekane, tomanye ng'a ng'aki abayete komoreta korwa omapei bagacha komoita mbarabi. Omobere o nyagosira nigo orosigwe ase ensemo eyio nabobisa b'egetaseni kia nyanchwa. Goika ase enkendo egekore bono giatiga abange namaborio. Nkori botari egetaseni kia Getembe korwa iga ase ewodi ya Kitutu Central. Ime y'ebunge ya Kitutu Chache South ime y'ekaunti ya Kisii ritere nengurukwo Daniel Ontiri. Na omwancho omorigereria aba.